Ministériu Obras Públikas halo ona dezeñu ba fatin sira ne'ebé sei hato'o ho ekipa halo ona despeju hodi konstrui jardín. Razaun ekipa SEATOU halo despeju administrativu ba komunidade ne'ebé okupa espasu públiku no rai Estadu, maka atu dezenvolve kapitál Dili sai moos no organizadu, maibé to'o oras ne'e governu seidauk dezenvolve fatin hirak ne'e, hodi hamosu krítika husi públiku kona-ba polítika refere. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hateten, daudaun ne'e área sira ne'ebé SEATOU ho ekipa sobu ona, governu hahú sukat hodi halo dezeñu. La'ós dehan la koordena malu liu, lae, koordena malu mós prontu. Nia hakarak, nia mós hakarak halo nia servisu lalais, ne'e ka lae. Prontu, sambil halo mós ba, depois maka ita hadi'a ne'e ka lae. Agora, iha parte ida fali mós di'ak, tanba nia tenke hamoos tiha lai mak ita halo, tanba se uma hotu-hotu runguranga hela iha ne'ebá ne'e, ita atu bá sukat, ita atu bá dezeñu halo sá. Ne'e ka lae. Di'ak ne'e maka nia sobu tiha mak ita bá para ita sukat, metru hira, buat ne'e atu halo dezeñu halo sá, para rai ne'e moos tiha lai mak ita haree buat ne'e bele ita bele dezeñu halo di'ak to. Agora ne'e buat ne'e runguranga, ita tama de'it bá, mak ita tenke husu lisensa, lisensa ba buat hotu, mak ita tama bá, ita atu dezeñu halo sá. Ne'e ka lae, ne'ebé prontu. Situasaun hotu la hanesan. Iha situasaun balu hanesan ne'e, situasaun balu la hanesan ne'e, ne'e ka lae. Ne'ebé hanesan fatin seluk, nia sobu, hanesan ai-tarak laran. Nia sobu, halo kedan. Sobu, halo kedan. Mas fatin balu imi haree hanesan Bidau, sobu, tanba uma ne'e metin ami labele halo buat ida. Agora sobu tiha mak ita foin hanoin dehan katak, oh, ne'e dezeñu halo sá-ne'e mak di'ak, tenke halo sá-ne'e mak di'ak ka lae. Ne'e mak han tempu uitoan. Área ne'ebé antes ne'e Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hamamuk ona mak hanesan Bidau Senghor, Bidau Santana, Becora Terminál no Aitarak Laran. Aleinde ne'e, governu mós notifika ona komunidade balun iha Tasi Tolu, Bebonuk, Tasi Ibun, Fomento 1 no Fomento 2. Santina de Jesus, Marito da Costa, GMN.